Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati Mak Guru Pondok Pesantren, Mak. Guru kito atau adiak di ambo yang alhamdulillah mamimpin adiak-adiak di siko di pondok pesantren mangaji kitab. Selanjutnya kami hormati para pemuka masyarakat, wali nagari, wali jorong, niniak mamak, mamak-mamak ambo di siko nan hadir ataupun yang indak hadir. Selanjutnya bapak basarato ibu, mandeh-mandeh indo dunsanak. Partamo sakali, malam kini basamo kito basyukur ka Tuhan kito masiang-masiang. Karano malam kini dek Tuhan lah pulo. Salabek, lai ujan tadi siko, Mak? Lai bisa jawab kasuronyo, ya? Dengan walaupun baa juo keadaan ujan, tapi ndak manyuruikkan samangaik dunsanak ambo di siko untuak datang ka masajik. Iko pantas kito syukuri dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnyo, kito bersalawat kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani nanti di sarugo, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Bapak Ibu, kini kito manyambuang kaji kito nan lah lewat 3 bulan, lah bara bulan sudah, Mak? Ambo nak lagi. Lah 2 bulan. Disambuang kaji wak lai. Apo tu kaji dulu tu? Dulu kaji kito sabalun iduik batuka jo mati. Kan iduik jo lai kan? Ha, berarti lo mati lah tu namo tu. Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, awak siko ambo tugaskan maabihan doso. Di takana awak kaji lai? Bara doso awak siko. Siko bara apo bara siko, Mak Tuak? Bara siko. Ndak asli, nyo bara nan asli. Kalau bara tu lah ka Indonesia. Nyo bara, pakai ain eh. Ah, bara, bara, nah. Bara, boleh. Bara, apo nyebut bara tu? Bara banyak doso awak sado eh. Ndak salah dulu ambo kaji. Doso awak diguguak. Guguak maksud, Mak? Batipuah ateh ko. Di batipuah ateh, nyo beda tu ateh bawah, Mak. Di batipuah ateh ko lah dikaji lu ado doso awak tigo. Nan partamo masih ingek ambo, nan partamo doso tubuah. Nan kaduo doso nyawa. Nan katigo doso hati. Iyo nyo lah, iyo kan? Iyo. Nan dikecekan doso tubuah lah dikaji dulu. Nan dikecekan doso nyawa dikaji dulu. Nan dikecekan doso hati lah dikaji dulu. Kini nan ka dikaji lai baa caro maabihan doso. Baa caro lai, mangalo caro. Baa caro no. Apo keno mah, eh? Siko pakai no, batua, apo caro? Mano? Bagaimano caro maabihan doso nanti? Ko nan ka dikaji kini lai. Lah abih doso nanti ko, beko Mak Haji buliah mati. Ha, tu lai. Kini kan ado lo dunsanak awak tu. Lun ado baabihan doso, lun tobaik, itu mati eh. Tu bahayo tu, mati tu je. Sumbayang indak, acok sampai sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, tu lah takat lah mati je tadanga dek awak. Di sorang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, lah pulang ka rahmatullah, Ajo Barondon. Yo kok Barondon namo je, mah tantu namo urang siko. Ah, kini kaji awak Bapak Ibu dibahas dulu. Orang yang pertamo sekali doso itu jo doso tubuah. Ulang baliak. Tubuh yang kasa ko, ah. Bakulik, badagiang, baurek, batulang, bahati, bajantuang, barabu, babuah pungguang. Namo doso e masih ingek awak, itunyo pa date pa, siak date siak. Iyo, mantap. Ulang lian deh, pa date pa, siak date siak, pa. Ah, jaga ambo deh doan tu. Pasiak pi awak cari pulo mah. Atu tuanku, nan dikecekan pasiak tu definisinya adalah tahu lai bakarajoan. Ah, banyak urang itu. Ko nan ka manulih, ko nan ka ditulihan ko. Tahu lai bakarajoan indak. Bahasa Indonesia tulihan manganakan. Nyo tahu disuruah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah. Di ayat lain, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Nyo tahu nyo, Pak. Nyo tahu nyo, Pak. Nyo tahu nyo dunsanak bahwa sumbayang tu disuruah Allah. Tahu urang batipu ateh ko sado mah. Maleh tu khusus sumbayang suruah Tuhan, Pak. Nyo tahu, tapi nyo ndak amuah. Ai, ko nan pasiak ko, Pak. Urang pasiak dalam keterangannyo, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak babangkik dalam narako salamo-lamoe. Ado nan ka barancana masuak narako ko, ndak? Sabanyak ko ndak ado nan taniaik masuak narako ka sorang je ko. Masuak sarugo je nek eh. Ayo tu yo. Di kalau ado panyakik ko di awak bangko, mangko anda wajib maubek e kini. Jadi taruih aja. Kadang lasuah lo tu ndak sumbayang ko awak. Pasiak ko lasuah ko. Nyo awak tantu dek awak sumbayang, wajib puaso, wajib bazakaik, wajib bagunjiang. Wajib lo tu. Ini ko bagunjiang ko versi HP, Pak. Nyo di WA bagunjiang eh. Kalau anduang-anduang ndak tahu dah tu, nyo kan mau bodoh matah tu. Di Facebook, di Messenger. Tahu ibu Messenger? Dispenser tahu ibu? Ya, dispenser. Ada bisa unjian antara. Tapi di Facebook bisa. Dibuka eh, disatatuih namo eh. Disatatuih tu dibuek tu, kok apo-apo nan ka dibuek, banyak urang batanyo lai, lai, bakecek lai. Ah, tu nyo pindah ka WA, tu nyo depo lai, baa kalegaik je. Nyo kalegaik baso. Kalau siko apo ko lah, kalera. Ah, masalah eh, kalera je. Iko dek kau ah, dek kau ah. Baa, iko minantu si anu ko alah manggata kini. Lah dipanjek eh kambia ai. Siko karambia ndak ado lah, Pak. Di kampuang ambo di Tiku, di Lauik, iyo banyak karambia. Siko batang karambia di Bukittinggi ko mah ado di kampuang di dingin ko. Samantaro, Bapak Ibu, kito jelas, kito tahu bahwa ini nyata dilarang oleh Allah. Dan solat disuruah oleh Allah, baco Quran disuruah oleh Allah. Tapi kenapo manusia malas? Kenapo dunsanak awak malai baibadah? Ndak takana dinyo doh dunsanak bahwa iduik ka batuka jo, dunia ka batuka jo. Baa kiro andai-andai, iyo lai ka mati wak kiro ko ndeh. Ko andai ambo nan barampek tu, iyo lai ka mati ko. Manjauah nampak ko. Dulu wak kamari iyo sinan jo duduak eh, ngai. Kini situ lo duduak eh, ngai. Cubo bambek tadi tu, payah ambo ceramah, tapi kalau model ko pas, gampang. Cubo bayangkan Bapak Ibu, kok sampai pendek pamintaan, bak kekecek gitu di siko, kok tibo nan mananam mambubuik, kok tibo nan mampunyo manjapuik. Ha? Murah aja, Pak. Dijapuik aja kan, Pak. Oh, tunggu lo, ko nyo badatuak mah, nyo ka bacalon jadi wali nagari, tunggu lo, ndak ado carito tu mah. Masa bodoh, wali nagari, wali nagari, capuik aja je. Tangah barau ka pamilihan ya. Lamo eh. Kalau di kampuang kami, ya, sano aja, Mak, di Kabupaten Padang Pariaman, 20 hari, 25 hari lah ya. Sabab kan tanggal 31 Oktober. Kini Oktober kan? Tanggal 31 pamilihan. Siko alun dah. Mak suruah mak tu cukuik ni, mak miliah urang nyo sabalum mak miliah tu. Kalau mak calon ko sabalum miliah tu cukuik suaro lu. Siko di jorong ko bara suaro wak. Di jorong ko kalau ndak cukuik dosa calon ni, Mak. Tahan aja. Payah mabiak-biak energi. Kalau alun cukuik soro sajo, nyo lah cukuik ka barek urang mambuek rumah ko, lah sudah mangko ka ribu, ka ribu. Heh, ado caro tu, Mak. Ah, lamo dia? Ndak ado masalah dek malaikat tu doh. Oh, calon wali nagari, atau wali nagari, atau mak datuak, atau niniak mamak, pusako, sumando, ungku, pakiah. Kalau tibo waktu barangkek, barangkek. Tunggu lo kaik den lun bini lai, ado carito tu. Itu lo kan ditunggu babini lo dulu toko. Toko lah dulu. Alun dia, ah, santai dia. Tenang lah. Rajin-rajin je lah maaja kamanakan ambo ko. Bisuak dapek bini, rancak dapek bini tu. Ah, cameh lah tu bini, balabiah kini ko. Iyo, banyak bana urang padusi. Jadi, ado pondok pesantren kan di bawah tu banyak padusi laki-laki, di SMA banyak padusi laki-laki, di fakultas banyak padusi laki-laki. Ah, cameh limo surang dapek dek awak nanti. Eh, cameh tu ko. Ah. Lah, urang baliak. Jadi, persoalannyo apo ko? Persoalannyo barasiahkan diri sabalun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndeh mandeh, kalau barasiah diri ko, iduik ko sanang. Iduik ko nyaman. Samo je, Pak, awak lah ka sawah, lah ka ladang, lah bakarajo ka kabun. Sanjo tibo di rumah awak mandi, sudah mandi tu segar. Takah tu iduik di dunia ko. Lah ingkin kamari, lah sagalo macam, lah manggaleh, lah bausaho, lah banyak salah, banyak doso, banyak lupo, banyak kilaf. Sudah tu awak habiskan doso ni. Kito taubat. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah. Wahai orang yang beriman, kembalilah, bertaubatlah kepada la ilaha. Astagfirullah Rabbal, astagfirullah minal khataya. Lagi, astagfirullah Rabbal. Astagfirullah minal khataya. Wahai Tuhan, minta ampun kami akan Engkau, wahai Allah, Tuhan sakalian alam, Rabbal baraya, Tuhan sakalian mukhaluak. Lai ado jo ciptaan Tuhan ko, tadi Tuhan ai Allah, tu nan Rabbal baraya. Astagfirullahalazim minal khataya. Di ateh sagalo doso, doso lahia, doso batin, doso gadang, doso kecil, doso takana, doso ndak takana. Semuanya bertobat kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Awak ka pulang lai di sana. Ndak ado ge awak nan ka lamo ge di ateh dunia ko, caliaklah bantuak urang kini. Dek corona aja patang ko lah bara urang pudua tu. Kini ado jo corona tu siko lai. Ado tu semua. Lah pulang eh. Lah pulang eh ka kampuang eh. Alah, iyalah. Awak lo nan tanayo kini deh, deh, ka Jakarta, bisuak ko tapaso naiak oto juo deh. Panek pinggang tu 2 hari nanti oto. Kalau naiak pesawat, tapaso bacucuak awak dulu naiak. Tu pakai PCR lo 500 ribu. Doh, ado jo awak nan ka mangasai, Pak. Nyo nimo piti nyo, Pak. PCR, sekian, sekian. Allah baliak. Kalau ini lah jelas kita akan berpulang, kalau sudah jelas kita akan kembali, kalau jelas kita akan mati, mari kita barasiahkan nan partamo sakali doso tubuah. Pasiak, apo ubek pasiak dulu? Ko janjian dulu, ko mah nanti disambung kan. Bayu tibo. Ubek pasiak tu, Bapak Ibu, apo Bapak pakai itu? Amantu billahi. Iman ubek. Apo nan partamo? Amantu. Nan kaduo, wa malaika. Nan katigo, wa kutu. Nan kaampek, wa rusu. Nan kalimo, wal yaumil akhir. Nan kaanam, wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Limo, anam ubek, sampurno iman dewa ne. Kalau urang pasiak tu, Bapak Ibu, kalau nyo beriman, nyo picayo kapado Allah Ta'ala, insya Allah, nyo ndak ka pasiak. Contoh, awak picayo Tuhan. Cubolah, versi picayo ka Tuhan ko, Bapak Ibu, kini awak di Batipuah Ateh, dalam masajik. Ado Tuhan siko kini? Tu ragu je awak bantuak, eh. Mangaji awak, eh. Oi, liek do Tuhan siko kini. Iman. Kalau pai awak bisuak ka Pasar Bukittinggi, ado Tuhan di Pasar Bukittinggi? Kalau pai awak ka Jakarta, ado Tuhan di Jakarta? Kalau pai awak ka Medan, Singapura, Malaysia, luar nagari, ado Tuhan sinan? Iman. Jadi tu yang kecek Bang Wabi, Tuhan di ateh langik tingga je. Dalam awak dia tu. Kan ado tu kini ko, Wahabiyah Indonesia, nyo lancang ajo, Tuhan di ateh langik je. Nyo ndak paham nahu saraf, nyo ndak tahu arati maksud istawa tu, ndak tahu dah tu. Istawa tu kecek duduak-duduak. Kan ado surek Toha, sumastawa tu. Dalam Quran banyak basabuik sumastawa alal arsy. Allah itu istawa di ateh langik, duduak-duduak di ateh langik ni ko je. Kalau Tuhan di ateh langik, awak di bawah, tu dikicuah taruih ya gaek tu je. Ma tahu ya awak cakap gaek tu mah. Awak bazina gaek, awak maliang gaek. Ndak tahu gaek tu, di ateh langik jauah. Kalau dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalam kitab mazhab Syafi'iyah, kita meyakini, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah tu ado barsato kamu di mano kamu ado. Tu keyakinan awak tu, Pak. Ndak bisa ditukar, Pak. Awak kini di Padang Panjang, awak kini di Batipuah, awak kini di ateh dunia, awak kini dalam kubua, awak di mano-mano, Allah ado situ. Manuruik Tuhan jo urang ko? Ndak, Tuhan ndak manuruik jo urang. Cuma Tuhan tu maliputi sakalian, mamanuhi sakalian ronggo. Bak di lua, bak di dalam. Zat Allah samato, baa zat samato-mato itu mangkaji jo guru awak masing-masing. Kalau awak punyo satu keyakinan bahwa kito iman kapado Allah, awak picayo ado Allah, ambo yakin, Pak. Kalau ado Tuhan samo jo awak, ambo yakin ndak ka tingga sumbayang baliau. Ba banyak doh sanak awak nan ndak sumbayang. Banyak sanak awak sampailah tuo nampak dek ambo bakowa lapau dek. Lah ijau uban, eh. Ah, kadang bakacamato tu dah, kacamato. Aku ado aia tu minum, eh. Pi aia daun tigo sana. Wajar tapi aia. Pi aia di ujan urang siko tu, aia lambek tak ni mah. Ari ujan ni aja nak kawin pun tu. Iyo, siko ni ari dingin. Kalau ngaji doh, rasa ngajau tu ka kawin awak tadi. Baik, baik, lah takan tuan awak lah. Ambo tibo tadi 8.30, 9.30 sudah, Pak. Manga lamo-lamo, nah, ibu lah talambek ambo tibo nak. Tu nai bo Isya siko tadi nai, wah. Nai Isya siko berjamaah tu ngaji capek awak pulang. Tapi baa lai, lai ambo capek barangkek tadi. Dulu ambo ka pai pado ibu lai. Sudah magharib isuak kan kek mai lai. Ah, tibo ari ujan, kek di jalan pulo, jalan urang Tah manga-manga kini lo, oto e lalu inan. Alah, sasampik awak dek oto puso lalu lo tadi. Kalau awak sorang je tadi, ndak cukuik e sajam saparampek, sajam putuih mah. Iko sarolah e lalu tadi oto. Lah lambek awak dek. Lah tuo. Kalau baso Piaman tu lah baun tanah, bampok e. Lah baun tanah tu kalau ampia ka kubua tu. Tahu andai baun tanah? Lah ampia mati. Ah, karajo e ko ndak ado takana ka surau. Ndak ado takana mangaji lai doh. Ndak ado takana salawat lai. Ndak ado takana bazikir doh. Ado takana dek ko. Lapau. Marintang kapalo panik. Ka surau ndak takana, mangaji ndak takana, nan takana je ka lapau mota. Ah, tu beko diputa ka tu lai. Hanyo babi ge dimakan, mangkik kata, eh. Babi ge dimakan, eh. Iyo dibuang, eh. Tiok nampak iyo buang, tiok nampak babi dimakan. Babi gadang jo babi aluih diluluai tu, eh. Mak lah pandai tu, Mak. Amak jan kicuah lah, Mak. Lamah awak tu, Mak, nak pandai awak, Mak. Masa pakowa pandai awak. Pandai lah. Ah, ini Bapak Ibu, kalau kito takana bahwa ado Allah, bahwa ado malaikat, bahwa ado kitab yang kito pedomani, orang yang picayo kapado malaikat, tapaliaro diri pado maksiat. Kenapa? Kama bajalan ado malaikat Rakib dan Atid. Manga karajo e ko ngku manulihan sagalo nan dibingikan, sagalo nan disakik atian, sagalo nan digunjiangan, sagalo nan diculik, dicitohan, nan dicilok, sagalo nan digunjiang, sagalo nan sakik, sagalo macam ditulih dek malaikat. Sagalo nan baiak ditulih lo. Subuah, Nawaitul istinja minal ghaiti wal bauli fardan alayya lillahi. Sudah tu nawaitul wudu'a atau nawaitu raf'al hadasi li istibahati salati fardan alayya lillahi. Sudah tu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadika. Sudah tu madok kibilek tongko dikurah diri, dikana kaji paham, dihilangkan alam, dijatuhkan ado Allah. Usalli fardan subuhi. Lai ba usalli juo siko deh, Mak? Mak Wan ni terang kan, Mak? Lai, Mak? Cubo kau dulu urang lah gantiang lagi ni. Ba usalli-usalli tu kuno. Kini lansuang aja lai. Sajak di tu lah niat ka sumbayang tadi, Mak. Allahu Akbar. Ndak bapangajai. Sadangkan sumbayang partamo sakali, rukunnyo tagak badiri batua. Kalau lempek awak sumbayang, tagak. Oh, usalli. Usalli tu hukumnyo wajib. Mambaco sunaik. Baniaik wajib. Kalau ndak baniaik, awak tu ndak tantu alamaik sumbayang doh. Sumbayang namo entah lah, sumbayang, sumbayang lah. Ndak do usalli subuh doh ko. Usalli tu kan mangecekan aku usalli. Usalli pakai hamzah ko, aku sumbayang mano? Usalli fardan subuhi. Iyo itu siko. Usalli fardan subuha siko nah. Usalli fardan subuhi raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kini ditambah dengan mustaqbalal kiblatan gitu nah. Iyo. Madok kiblat. Kana sampai awak lah madok kini mah. Kalau kami dak dulu pakai mustaqbal kiblat, kini kan nampak ada di buku nan salat tu mustaqbal kiblat, madok kiblat. Iyolah, jadi awak madok nan sampai usalli sangaja pun subuh ado kain madok kiblat. Karano Allah. Nah, dulu di kami zaman kami dulu, kini ko iyolah pakai mustaqbal kiblat lai. Madok kiblat. Rizka kan terus santren. Pakai madok kiblat. Tingga madok kiblat, nah, awak lah madok kiblat mah. Piancak sempurna tu, jaleh. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, lah sudah awak bausalli ko takabia rukun 13 salasai. Taraso nyaman raso. Lai tabuek nan disuruah Tuhan, Pak. Alai kiro-kiro nan ka dibuek dek Uya. Kok kayo maraso lai ko kayo awaknyo ko. Kok baranak kan alah baranak nah. Anduang lah baranak, anduang. Kok jadi nak daro ge alah tu, jadi tambah jo lai lah, jadi itu ciek surang tu buleh, Pak. Nah, jadi kalau persoalan ibadah tu, masalah doso, masalah ibadah, masalah nan dibuek siang jo malam, ini semuanya Bapak Ibu kembali kepada iman kita masing-masing. Samakin lamah iman awak, samakin sangenek ibadah awak. Samakin kuaik iman awak, samakin banyak volume ibadah awak. Oh, baru duo, weh. Mano ka diminum dulu, weh? Awak dah putiah tu. Amak sado ka bagalak aja. Maleh apo kamari nyo bagalak-galak aja di siko. Awak sasakali kami mah di bagalak aja lah. Nah, kito barasian doso dulu, ah. Doso tubuah ubek e iman. Doso tubuah maninggakan nan disuruah Allah. Nyo tahu disuruah, nyo tinggaan. Orang ini wajib jaddidu imanikum, diperbaiki imannyo, ditingkatkan keimanannyo kepada Allah, ditingkatkan keimanannyo kepada malaikat. Malaikat ko kadang-kadang acok lupo urang pamo. Malaikat bara sadoe nan wajib kito imanin urang. Antu kan dari lai. Anak pakai aja jawab lah, lai. Urang tuo lah. Oi, anduang-anduang, andai-andai, amai-amai, malaikat nan wajib kito picayoi bara? Tujuah bara? Tujuah deh, balah. 10 lah. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Rakib, Atid, Mungkar, Malik, Ridwan. Tantu lo karajo e sadoe nan mandeh. Malaikat Ridwan manga karajo e? Manggaleh lado, mang. Manggaleh lado sarugo. Awak kayo gaek, kayo ado-ado deh. Lah liek malaikat Ridwan manga karajo e? Oh, ayo manjago sarugo, kok manggaleh lado deh. Baka jauah aja sampai itu kan. Manggaleh lado. Ah, lah jaleh dah malaikat Ridwan. Sudah tu malaikaik alih. Izrail, manga karajo deh? Ah, lain tantu deh. Tu tantu maksudnya. Mancabuik nyawa kalau di kampuang ko namonyo malaikaik mauik. Tapi namo asli, namo nasional dalam KTP, malaikaik tu namonyo Izrail. Dek karajo mancabuik angok, diagiah namonyo malaikaik mauik. Mauik tu artinyo mawata, mati. Ni mati tu bahaso Arab kiro e. Ni malaikaik Izrail. Lah bara malaikaik nan tantu tu? Duo. Nan katigo malaikaik Israfil. Ah, iyo, mahambuih pupuik gadang. Sangsakala. Duo kali ni tingga di dunia lai. Nyo kini lah di muncuang, talatak, talatak. Buat karang. Iyo, boleh aja, ya, semua. Kalau lah tu, wah, itu ya. Apa cek Tuhan? Iza zulzilatil ardu zilzalaha. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Bakato mereka, وقال الإنسان, dan bakato insan, ما لها. Ini hari apa, ya Allah? Gunuang tabang, matoari pacah, bulan balah. Hancur, andeh tabang, barapuang tu. Putuih angok sadolah, itu surau-surau hancur sadolah. La ilaha illallah. Apa ini, ya Allah, kecek manusia? Urang manganduang, urang manganduang, urang hamil tahu, Ibu? Ah, tando urang hamil ko, Ibu? Yes, gadang paruik, eh. Kalau ado lo kan ndak tahu tando urang hamil tu lah parah. Urang hamil tu, Bu, wakatu kiamaik tu tabukak paruik tu. Tampek kalua anak e, ndak tahu e doh di ma anak paruik e ko gadang. Ari kiamaik, kalua anak tu ndak tahu e di ma kalua. Ma anak e ko lah. Tabang anak e tadi. Babayo kiamaik ko iyo. Tu mako وقال الإنسان إذا زلزلت الأرض زلزالها, apabila telah diguncang-gocakkan Allah, زلزالها, propaganda semuanya, Bapak. Tabang bagaikan kapeh bertabangan sadolah. Ah, tu. Sia tukang cabuik nyawa tu ko? Malaikat mauik. Sia tukang bunyi trompet? Israfil. Israfil. Izrail, cabuik nyawa. Israfil, tukang ambuih. Jo malaikat mauik tu nanti mati dah tu. Tarakhir lah mati, kan tingga malaikat mauik leh. Aje, baka Tuhan ado tu, kan tingga leh. Damai je wak banyak kecek. Kaba damai je, je Tuhan. Urang lah maningga sadolah, saluruah malaikat mati sadolah. Abih lah tu malaikat Tuhan mati. Saluruahnyo mati, tingga malaikat mauik Izrail. Agak je ka Tuhan, ya Rabb. Agak barang kai. Kini kan awak duo tingga je tu. Iyo, badamai jo banyak. Damai barang kok. Iyo, urang lah maningga sadolah, nan ambo ko maoh nyo ambo. Ha, kecek Tuhan, "He, apakah kau lupa, wahai Izrail? Kullu nafsin zaikatul. Seluruhnya akan mati, kecuali den," kecek Tuhan. Ha. Tu cek malaikat mauik, balo angok ambo caro mancabuik, eh. Tu nan kiro nyo mancabuik sorang tu. Ah, caro e dibaelah dek malaikat mauik ko mangalua suaro, basorak dari, wah! Ah, kalua angok mati sajo. Lah mati sajo tingga Tuhan sajo. Kecek Tuhan, ma nyo Firaun? Jokowi, ma Jokowi? Mailah. Iyo, tu ditanyo pembesar-pembesar. Haman ma nyo? Anu, Karun nan kayo tu ma nyo? Mailah. Kiro e cek Tuhan, ndak ado kiro e di kini lai. Aku je sorang je lai. Inilah hakikatnyo. Allah je ado sorang je. Semuanya akan hancur, semuanya akan habis. Amuah ndak amuah sanak, bapak, ibu, amuah ndak amuah ibu, sahabihnyo. Awak ndak amuah mati doh, sah mati je nyo. Buat ndak mati doh, tunggu, ndak ado carito. Sah mati. Ko kan ndak ado, kan ka lamo-lamo, kan ndak ado baliak ko. Kalau agak ngenek-ngenek mato bae ko. Astagfirullah. Nah, ini yang pertama, Bapak Ibu, kita iman kepada malaikat. Sudah tu alai ko malaikat Jibril, tukang mantan wahyu. Rakib dan Atid manulihkan nan elok jo nan buruak. Mungkar Nangkir mananyo, "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Sia lai ko, malaikat Ridwan manjago sarugo, malaikat Maliak. Ah, ko narako ko. Malaikat Maliak ko salamo iduik e sakali je galak nyo, Bu. Ndak pernah galak. Nyo nak basobok di bajingan je sado aja. Maliang, koruptor, pangicuah, pembohong, alai, penzina. Tu nan diadokan itu. Sok nako tu aja. Urang-urang bejat, urang-urang biadab. Mako malaikat Malik ini urang seram. Sakali je pado indak galak salamo iduik malaikat Maliak ko nyo. Ndak lo tahu Nabi Musa jo galak tu. Nabi Isra Mi'raj. Lalu di muko narako jo sarugo. Caliak malaikat mauik ko 27 anu, kawikannyo. Ditanyo dek malaikat, dek Nabi ka malaikat, "Ya Jibril, ada apa? Kenapa malaikat mauik itu seram je bantuaknyo?" "Eh, Muhammad, itu lah kikiak-kikiak galak mancaliak tu, Muhammad. Galak tu bantuak tu, saram je bantuak e. Kawikannyo kan 27 urang tu, tadi tinggal 26 je lai. Atau lah galak. Kurang kawikannyo ko, ciek pak kurang, tu lah galak namo tu." Oh. Sampai kini, ado galak-galak ado. Ado galak, ado diadokan kafir, nan diadokan koruptor, nan diadokan maliang, nan diadokan penzina, nan diadokan urang malawan ka induak, nan diadokan urang malawan ka laki. Jan malalawan jo ka induak lai, bao masuak narako bana je lai. Iko induak e jadi anak buah e kini dek lai. Yo, sakik ketek awak dikasuah induak. Lah tuo induak awak, anak awak lo dikasuah lai. Marah e santiang induak awak tu. Danang bariak lah tu. Pai jo oto di balakang lah baduduakan tu. Mak duduak balakang mak lah, mutah-mutah, buah. Buah, nyo bagandiang jo laki di muko duduak. Aja nak bakal. Kini awak talakang. Awak ngamek. Ah, salah, eh. Piak, lakang ko duduak, piak. Kini amak den ado. Duduak ni, duduak tu sampiang awak. Gadang lo ti duduak tu di muko duduak, anak e ko manyupir. Ko indak, amak duduak lakang amak, supiak muko. Alah mutah jauah anggai tu. Ah, kacau tu lah, amak babahok juo, amak udah tu lah mutah jauah. Tali mati amak dah. So jadi babahok juo amak lah, dek takuik ka bini, yo indak, indak, indak. Hati-hati, Bapak Ibu. Ibu itu adalah surgamu. Surga kenapa tu engkau? Orang yang membahagiakan induak e, orang yang menyayangi induak e, orang yang mendoakan induak e, surga untuknya. Tapi orang yang menyakiti ibunya, ridallahu fi ridail walidaini wa sukhtullahu fi sukhtul walidain. Rida Allah talatak di rida duo orang bapak. Murah mancari rida Allah nyo, adiak-adiak, adiak-adiak ambo santri. Apak, mancari reda Allah ko cari redo induak. Lah sayang induak awak ka awak, lah rila induak awak ka awak, lah rido ibu awak ka awak. Allah reda. Tapi kalau ibu banci mancaliak kalikek awak, sakik ati induak awak tu caliak awak, Allah labiah banci. Sabab dalam Al-Quran, Bapak Ibu, setelah "La tusyriku bihi syai'an", samua walidaini ihsan. Jangan kamu syirikatkan Allah. Nomor satu Allah, nomor duo ibu. Jangan syirikatkan Allah dan wabil walidaini ihsan, dan dengan duo bapak Anda berbuat baik. Ko santri ko manyanangan ati induak yo. Santri tu, Bapak Ibu, mancari barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat Allah, sanang ati induak inyo mangaji. Santri ciek pun ndak hebat. Subuah, sumbayang. Sudah tu beko tuangku maapa kaji. Kalau ado waktu duha-duha, tapi awak sekolah ndak duha. Mangaji. Dalam sekolah tu mangaji lo. Beko sudah zuhur, istirahat, makan, beko siang mangaji siang, mangaji nahu, saraf. Beko malam ulang kaji lo baliak. Sahinggo anak-anak nan di pondok pesantren tu induak e sangat bahagia. Kenapa? Sumbayang anak ndak pernah tinggal. Anak mambaco kitab, anak selalu mandoakan, "Allahummaghfir lana dzunu wa li walidaina warhamhuma kama rabbayana saghi." Cubo masuakan anak awak ka sekolah umum, kok ado sumbayang beko? Suan awak ka SMP, ciek. Masuakan anak awak ka pesantren siko ciek. Cubo caliak ko. Nan di pesantren ko, buk, mak, pak, limo kali mandoaan awak sahari samalam. Ndak pernah tingga tu dah. Yakinlah ambo. Cek lai, masuakan anak ka pesantren, Bapak Ibu, sagalo pitih nan awak agiahan, biaya pesantren, biaya minyak e, biaya makan e, semuanyo dinilai sadakah. Diagiah anak awak sekolah SMP, diagiah anak awak sekolah mangaji, gadang pahalo mangaji. Tapi kini nampak e, Bapak Ibu, urang masih banyak ka umum tu. Sabanta lai, lah badiri pesantren-pesantren ko, Bapak Ibu, yo lah tahu e anak e. Kalau di sekolah kini, deh, ambo ndak mamburuak sekolah formal doh. Cuma kadang-kadang ndak ado dapek ilimu ciek alah je. Bara jam di rumah sekolah mangaji pelajaran agamo kini e. Mambali ijazah tu, ya. Apo, Mak? Mambali ijazah. Mambali ijazah. Oh, babahayo lo dek Mak pulo, yo. Jadi dibali ijazah tu untuak malamar, yo. Yo, arti mancari ijazah je nyo, ndak dapek ilmu doh, kan itu mukasuiknyo. Kalau di pondok ilmu, Mak, tahun pertamo di pondok pesantren itu harus apal doa sudah sumbayang. Anak ambo kelas 1 pesantren ado, kelas 2 pesantren ado, kelas 3 ko RSK, kelas 3 pesantren yakin. Kelas 2, kelas 1, kelas 2, biko lah mangaji tafsir Jalalain lai. Semester pertamo je baru tu, alah 15 barih tafsir Jalalain tu, ndak Quran ko lai doh, kuah, nyo 28 ko. 28 ndak tahu ko ndak salah awak ambo yo, 28 ko tafsir Jalalain ko. Alah saparo ko talok dek ko, babaso Minang nyo tu. Bara dibayia di buku tu, hebatnyo anak. Lah kelas 3, ko anak ambo kelas 3, sasumun. Sasumun tu sajuih tu dibagi lapan. Sajuzuak dibagi salapan sakali mangaji. 8 ari, Bu, tamaik dia mamaknakan sajuzuak. Sajuzuak. Sajuz, sajuzuak namo tu. Yo, sajuz tu bahaso kami kampuang, sajuzuak. Juz. Ha. Tu saminggu mangaji, 10 ari mangaji tu nyo. Kalau 20 ari mangaji ko, tamaik, mantap tantu dinyo makna Quran, baisi dadonyo. Kiro-kiro ugi awak magiah pitih mangaji tu, Buk? Malu awak anak awak mangaji ndak? Yang ma nak ni ngaji ni, antah sekolah, antah pado ndak sekolah jadi santeren. Pado ndak sekolah, nak ari ka jadi pesantren. Ndak bangga doh, di pesantren mangaji, di pesantren solat dipaliharo, Mak. Subuah bajagoan jo, kalau ambo jo aia bajago deh, Mak. Lumpuah dek guru tuo tu, aia sembek. Ah, disabuik tu, "Shh, shh, bau naiak juo ka tenjo bajago, awak lah ka tabuang sadolah tu." Hanyo untuak anak pesantren tu ko. Tapi kadang-kadang urang tuo kadang berpikir ndak positif. Pesantren anak awak nanti masa jadi tentara aja. Jadi presiden ni bisa, Bang, tu. Ko kini ko wakil presiden ko anak pesantren ni, Bro. Juamin tu nah. Sia wakil presiden awak kini? Juamin kan? Yo, awak ado urang Piaman ko tu. Kalau urang Piaman ko banyak kajo je, Mak. Kalau siko ko udah. Iyo, Mak Rohim tu kalau di awak urang Piaman kan, Mak Rohim tu ibu kan si Amin ni. Dari pesantren tu, Buk, pemimpin pondok pesantren tu, Buk. Bisa jadi presiden, bisa jadi tentara, bisa jadi polisi. Kenapo di waktu kito pesantren ko sudah tamaik pesantren 7 tahun, beko tu 6 tahun, sekolah lah kama-kama eh. Alah 6 tahun, lah 7 tahun di pesantren lah mantap agamo tu. Lah tantu dek hukum tu. Lah tantu dek nan ma nan disuruah Tuhan, nan ma nan ditagah. Sekolah umum, tamaik S2, Bapak Ibu, S3 eh ni, tapi sekolah umum. Cubo uji rukun 13 ko tantu dek. Manga rukun 13 ko, rukun basuci je paniang palo eh. Kalau bara sekolah anak kan, kalau 2 SMA apa? Apa bara rukun basuci? Ah, tantu awak. Awak ndak pernah basuci doh je. Itu akibat apa? Akibat awak ndak memilih pendidikan. Kini awak ka memilih anak urang ko, kalau negeri tu ko, anu ko, gratis. Ndak mambayia. Ndak mambayia, ndak malah. Biaya sekolah lah. Biaya tiok pagi balanjo, itulah. Anak santren nyo di pesantren lalok eh. Paliang-paliang anak santren mambayia ka santren, kalau di Nurul Yakin 300 nyo dia. 300 kan 10.000 sabulannyo tu. Ah, cubo bandiannyo anak SMP, bara sahari balanjo eh. Bisa 10.000. Labiah nak, moleh. Ah, manang santren lah pakai makan tu. Anak dapek ilmu agama, awak bapahalo, sagalo pitih nan diagiah ka anak untuak pondok pesantren. Semuanya pahala, semuanya nilai ibadah, semuanya nilai nafkah, semuanya nilai sadakah. Ambo, Bapak Ibu, yo, tiok bulan tu anak ambo batigo 800 bara, Ska? 780 sabulan. Balanjo e tiok minggu 100. Itu, tapi Bapak Ibu, sampai detik ini, Bapak, lun pernah pitih ambo sakurang e doh. Kurang aso e ko dek bayia nak abih pitih, ndak ado doh. Alhamdulillah, Allah sangaik kayo, ndak ado diraso Tuhan ka awak urang tuo nan anak mangaji ko bansaik doh. Ado jalan e. Nampak demo di sekolah lain paniang e. Mah semester lah paniang, anak semester kini kadang dijua jawi sabalah. Manjua jawi sabalah. Ah, itu bayia e. Panik. Semester e tibo, kayo sekian, baa caro e. Ah, basalang lo jawi dulu, jawi dipaduo urang tu sabalah dapek dek awaknyo. Ah, pakai pitih ko dulu 3 juta, jawi lah gua 6 juta. Tapi kiramaik anak di pesantren ya. Ambo di pesantren lo, Bapak Ibu ya. Ambo di pesantren. Induak ambo nan mambiayai ambo tu, kakak dek amak ambo, karano induak maningga. Salamo ambo mangaji di pondok pesantren tu, Pak, padinyo ko dapek bazakaik taruih tiok manyabik, Pak. Kiro lah tamaik pesantren, ndak ado babubuik sampai kini doh. Jadi nampak bana anak di pondok pesantren, razaki di lapangan di Allah Taala. Sabab anak ini mandoa di pondok pesantren, berkah mangaji kitab, Bapak Ibu. Lah, kambali baliak. Kama pai kaji ka masalah santren lah, dah. Yo sanang lo ati awak. Lai sanang ati awak pesantren ado di kampuang awak. Yo, barang lai sanang ati awak. Walaupun ndak anak awak, anak santren awak, jadi anak urang lai sayang awak ka anak santren awak. Awak sadang mangaji, baa lo makan lapek, awak. Dia tak ada lapek. Macam kue naik kan, Pak. Sabanta lai, 5 minik lai, Pak. Iyo, baa lo caro makan, kalau minum bisa tu. Kalau minum lah, mana ado aia, minum lah bagus. Kok awak minum, ndak boleh minum. Walaupun ndak anak awak nan mangaji ko, tapi di kampuang awak pondok pesantren, berbangga awak tu, Bapak Ibu. Ado di kampuang awak iduik pesantren, pai kalau ingin mau danga pai, pai isok, pai danga lah ngaji. Sudah subuah tu danga di punyo mapa isok. Sanang ati ni, Bu. Ado lo urang nan banci ka urang pakiah lah. Di ma urang nan banci ka urang pakiah ko? Di kaki gunuang. Gunuang a namo itu, namo Krakatau. Gunuang Krakatau, Indonesia ko, Bu, Jawa ko jo Minang, Bu. Dulu satali pulo. Jadi ado di peta, eh. Kan satali je Sumatera tu jo Jawa tu nyo. Cuma saketek sakadang ko bajarak tu, ah. Di peta, eh. Itu karano malatuihnyo Gunuang Krakatau tu, Pak. Permasalahannyo banci ka urang pakiah. Urang pakiah ado di lereng gunuang tu lo. Jadi urang kampuang ko jajok mancaliak pakiah. Dijamua urang pakiah. Dulu baso nan tu malin. Malin. Pai ka rumah ambo beko sore sarolah ambo jamu. Dijamu kan tu dek, Pak? Dipanga. Ndak dijamu e doh, diagiah makan. Agiah makanan, diagiah makanan sore, makan malam. Iyolah, digulai lah dagiang. Lah makan, lah kanyang, paruik pakiah lah sindao-sindao, eh. Ah, kecek urang kampuang tu, "Pakiah, lai lamak raso dek kau makan?" "Lamak bana, Mak, lamak bana, Mak, basyukur bana nyo." Lai tau pakiah, nan pakiah makan tu, dikaluanyo kapalo. Ko kapalo e pakiah. Kiro gulai anjiang tigo ikua. Kalua e kapalo e, dapek ko nan pakiah makan tu, ko kapalo e. Manjilo e pakiah tu, wah, sampai ka pondok pesantren, sampai ka kiai nyo. "Buya, kiai, lah banci urang siko, kami dijamu di urang jo gulai anjiang. Gulai mak kengkeang." Ah, kecek kiai tu, "Oh, barati kini ko Allah ndak maizinkan kito siko lai. Barati urang kampuang ko ndak ingin rahmat. Ayo kito kalua." Kalualah ulama dan seluruh anak santri ko dari kampuang tadi. Pas inyo ulama lah tibo di lua, gunuang malatuih, bapisah Sumatera dengan Jawa, hancur berkeping manusia nan khianat kapado Allah, Bapak Ibu. Ini akibat banci ka urang pakiah. Siko sia nan banci-banci ka pakiah, awas. Kadang ado lo ko maloyo je, ati mancaliak pakiah tu. Mau pakiah mah, nak siang. Pakiah, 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 katanya. Nampak pakiah bacewek nyo ibuik tu. Kalau urang kampuang bacewek niang-niang je nyo. Tapi tibo di awak, nak dengar bacewek ngecek se nyo, bersihnya, oh, pakiah. Eh, dunsanak ambo. Tapi alhamdulillah, masih ko nampak ambo senang dan bahagia iduik santren awak mangaji kitab di kampuang awak. Semoga nanti dunsanak awak nan lain bisa lo masuak. Amin ya rabbal. Ah, kita lanjutkan. Duo sudah nyebut, bisa tigo tu. Nyo doso tigo, doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Nan kaduo, doso nyawa ubek. Kalau doso tubuah ubek e tadi, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Salasai kaji ciek. Nan kaduo lai, Bapak Ibu, sabananyo tigo nyo, tapi baleh karano waktu yang mamisah kito. Nan kaduo lah. Apo den deh? Lamo bana bangih lo, gang. Nyo sajam buliah mangaji ko, nyo mulai 8.30, sudah 9.30. Ha. 10.30 tu mambunuah ambo, mak, namo. Amak, iyolah dakek rumah amak siko nyo, ambo ko 2 jam ka bawah, mak. Tapi dia lah, nama, nah. Oh, sasakali tu. Aduh, becando. Ah, kini Bapak Ibu yang berhormati, doso nan kaduo lai, doso nyawa, tubuah, nyawa, hati. Doso hati dek awak dulu ko doso nyawa? Doso hati. Ah, ya, dah santiang lai, boleh minta nan babayuan. Doso hati tu apa? Doso hati tu minda panu nunda tena payah bawa piak muna. Nan dikecekan munafik ini, Bapak Ibu, iyo dimuncuang indak. Ko munafik urang ko sana. Dimuncuang e iyo bana mantap janji. Tapi beko di balakang ndak ado celah tu. Hati-hati jo urang manapiak, Mak. Urang manapiak ko kalau baso Minang e musang babulu ayam. Inyo samo bulu jo ayam, tapi dimakan ayam. Inyo karajo manuhuak kawan sairiang mangguntiang, kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, manuhuak kawan sairiang mangguntiang. Tu karajo, Pak. Di muko awak sabana manih adinda, cek, Pak. Atau mamak ambo, adiak ambo, baa nyo kini. Eh, sehat sajo lah, indak. Anak-anak kai, Pak, alhamdulillah, sehat. Beko lah pisah juo lah kang awak, liado jo nan balubang di awak lai dicukia doh lah. Baca nama nyapu itu. Liado jo salah awak, liado jo aib awak, liado jo masalah awak, dibaco e doh. Di balakang. Kok di muko mau adinda cek ka, Pak? Adiak ambo, sapasukuan jo ambo warih kecek. Dihantaman muncuang bajari. Bawarih ke, kawan? Warih tu samo-samo kotor, mana? Amak kotor, siko juo bae. Ah, bawarih, mama, bawarih, kawan, mak. Ah, warih ambo, nak kamanakan ambo di muko, ah. Di balakang anak bincacak, anak bincacau, anak siang yang himbo, ndak bautak, kalai ka padang, indak bahaya, indak. Sagalo macam kacau. Tando iko, ayatul munafiqina salasatin. Tando urang manapiak ko tigo, kalau adik-adik santri tahu tu. Nan partamo sakali, bilo mangecek inyo panduto bagicuah. Pota. Bilo bajanji, mungkie. Bilo dipicayo, wa iza tumina khana. Bilo nyo dipicayo, dipataruhan ke, nyo ndak mau mangaku lai. Awak ka Jakarta, ado pataruhan dek awak di rumah e Honda, atau tepi, atau piriang ampek buah zaman dulu ko. Baliak awak Jakarta, ma piriang nan taruhan rumah kau dulu? Piriang a ni, ma bukti, ma surek e, kecek. Surek e diminta e. Nah, ado lah. Itu berkhianat. Samo jo mampataruhan ikan masiak kapado kuciang. Kuciang tahu urang siko? Ikan bada tahu? Ah, cubo pataruhan ke. Ciang-ciang ni ka pasa, ka anu, ka Padang Panjang. Caliak lah uak kau yang ni. Cek wak ke kuciang. Baliak manah kuciang tu kati tu. Liak muai mancaliak lah uak tu laki awak pulang. Makan eh. Baru bajalan nyo makan eh lo mah. Ah, kuciang tu jangan udah piak lah. Nah, jadi orang munafik ini tuanku hati-hati dengannya. Kalau bajanji wajibnyo ulun tantu ge kalau ka picak ka ditapek lah. Apalagi nyo manyalang pitih ka arah awak cak curah dulu. Nyalang pitih nyo iga baa ka tibo taruih dibayia nyo. Bilo bayia pitih wak nan sajuta tu ni, ga baa ka tibo je. Ka tibo iga baa. Amanyo kalau ga baa kini. Uni pakak ni, ga baa ka tibo, cek den. Ndak ga baa kini den sabuik mah, ga baa ka tibo. Alah tibo lai ga baa, cek den mah, tibo rumah liak. Ah, ko mah lah tibo kini, Pak. Yo lah tu jawab dia. Manyo kalau ga baa kini ko. Uni ndak mangarati baso Minang, ga baa ka tibo, cek den. Ndak ga baa kini doh. Ah, bilo abih dek mak tu baa tibo tu. Pi ko ga baa kini, jadi nyo tibo ko kini, ko ga baa ka tibo, jadi. Lah, tahu liak. Kasudahan ne baa ko. Kasudahan ne. Ndak ado mintak doh. Di padia lai. Padia nyo lai tongko baa tu. Ah, tu ka JPT mah. Oh, indak mau, tantu ado bisi aja. Ah, jalanlah ka Tinian tu, lamo namo ngaji mah. Ya, wah, bujua lo, Mak, ka Tinian tu terlalu sudah ngaji. Wah, yo lah. Lamo lai. Nah, guru ko jo khawatir lo deh, Mak. Ko sudah ko ngaji urang lai, leh, Pak Cipti. Awak guru ko tahu lo deh, awak ati. Taraso lo deh, awak. Ndak usah aja JPT nah itu. Karena aja JPT nah, awak ko biaya awak ka main, ndak lagi, ndak baa doh kalau ndak sagan masih ko. Iyo, karena lah itu dipikir-pikir. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, ibu-ibu, sanak-sanak ambo yang hadir, adik-adik santri yang ambo cintai. Cubo caliak. Kalau orang munafik barusan jo awak, Bu, awak jo kanai taruihnyo. Kok bajanji jo awak, awak dimungkirinyo. Kok namo kok dipicayo nyo kianaik ka awak, kok mangecek nyo duto sadoalahnyo. Tu yang terjadi. Nah, kaguak lah leh lah tibo teko. Awak lah kan dikecek dak picayo. Dah baa dah dulu yo batakan. Kini mau tahu lo awak lah nak pulang, mau nak capek lo. Iyo, je lah itu tando itu. Apa ka mangaji leh lah, je lah macam itu. Ah, deh lah jadi tu, Bapak Ibu. Mudah-mudahan nanti kito sambuang kalau kito lah mangaji pitih, Pak. Caliak dah mak tu, alah mangagok sapu. Alah, tu dah, eh. Alah. Slow dah, ya. Saya betul. Alah, ilah, ilah. Nyo lah baizin aja. Ah, Bapak Ibu yang menghormati, kalau persoalan doso hati, ubek e apo kan itu? Ubek e salamatil qauli wa salamatil fi'li, artinyo Islam. Kalau ubek pasiak, tadi iman. Kalau ubek hati munapiak, ubek Islam. Sempurnakan Islam Anda. Anda ndak ka munapiak dah. Kalau salamatil qauli, perkataannya benar, perkataannya baik, nan iyo nan disabuik, nan indak nan ditinggaan, salamaik munapiak dah. Kadang awak kan ndak mode itu doh. Lain nan disabuik jo nan dikarajoan. Nan disabuik di muncuang lain lo, nan dikarajoan lain lo. Iko namonyo munafik. Iko dapek awak marah Allah. Urang munapiak ko ndak babangkik dalam narako dunsanak. Urang munapiak ko sabananyo labiah babahayo daripado urang kafir. Kalau urang kafir, nyo jaleh kafir. Jaleh nyo non muslim. Jaleh nyo manyambah. Kayo dak tantu kaji ni tu. Kok sudah kau banyak. Sabalun ambo tibo, kumpuan pitih banyak. Sabalun ambo tibo, Mak Tuak, kumpuan pitih urang ko 50 sorang dulu. Kok awak sadang mangaji, jo cek pitih tu 5.000 sorang masuak e. 5.000 sorang tu lah tekor, Mak. Kalau dak dapek panuah ambiak oto pulang lah, urang 2.000 sorang. Nah, jadi sudah ko, Mak Tuak, sabalun mangaji cek pitih lo. Jadi kak jaman mangaji. Lah sudah deh. Nah, jadi lah aku do pitih satu yo. Bila nanti 20 paling tinggi. Inilah, lamo ajo lah, lamo sadakah lah basyukur, ya Allah. Lamo ajo basadakah lah basyukur. Nah, ulang baliak. Jadi, persoalan munafik, persoalan keislaman Anda. Samakin lamah Islam manusia itu, samakin banyak munafik e. Samakin kuaik Islam e, salamaik perkataannyo, salamaik hatinyo, salamaik pangana e, insya Allah munafiknyo hilang. Tapi kalau ndak ado ciek lai doh, sadai ndak ado, sumbayang ndak ado. Islam tu kan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan. Sudah tu sumbayang limo kali sahari. Sudah tu puaso di bulan. Sudah tu mambayia tu naiak haji ka Baitullah bagi yang mampu. Ah, kalau lai dikarajoan nan anam tu, deh, insya Allah panyakik munafiak kurang, ah. Nah, mungkin awak ka baduto je lai, Mak, awak lah sumbayang. Nah, mungkin awak ka manayo munafiak doh lai, sabab awak lah naiak haji gai, awak lah umrah gai. Awak lah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Tu PR. Terakhir, doso nyawa. Doso nyawa, yaitunyo namoe sin bawase, ra ya bawaria. Ndak dapek awak tu lah. Sin bawasi, ra ya bawaria. Si. Ndak sirik dah, Bu. Siriak. Nyo bahaso tu harus original deh. Original tu nyo bana. Kalau sirik, itu lah nasional. Nyo siriak. Pasik nasional, pasiak. Munafik nasional, munapiak. Baru nampak identitas Minangkabau awak. Mau ceramah di mana-mana, boleh riu baso tulen, baso Minang, Piaman lah tu. Ra, ra, dak ado doh. Manyabuik, oh, awak ra tu tuka nan sabana Minang, arin. Kalau bara, bara nan asli bana. Kalau bara tu kan lah baso Indonesia lah. Barapa. Ha, nyo bara tu nyo. Nan asli tu bara. Ndak kalera doh, kalera. Tu nan asli. Astagfirullah. Nah, doso sirik. Ini kaji pamungkas terakhir. Orang yang sirik, Bapak Ibu, orang yang maraso ado nan bakuaso lain daripado Allah. Aden, walaupun lah maningga nah suami ni nah, asal ado jo ladang nan ditingga ni ko, ha, makan jo den. Atau parak karambia ditingga ko, lah babaa den. Atau ado juo pansiunan ni ko den timo, ha, nak ka babaa den. Berarti anda menduakan Tuhan dengan harta peninggalan suami anda. Taraso dinyo tagaso suami tu bana nan magiah makan. Ndak takana dia doh, suami tu mangko bisa bausaho dek kudaraik Allah. Ulang kaji baliak, awak tagak ditagakkan, awak rukuak dirukuakkan, awak sujuik disujuikkan, awak ado diadoan. Ha, tu kaji. Kalau Allah sado lai punyo karajo, Tuangku, ndak ado karajo suami awak lai. Itu ubek e apo ko? Ubek siriak tu adalah tauhid. Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam walam yakul lahu kufuwan. Satu Allah, satu tampek mamintak, ndak ado baranak, ndak ado lo baranak, ndak ado lo sarupo jo Allah, cek. Lam yakun lahu, ndak ado, yakun, ado. Lahu, baginyo lah, kufuwan, sarupo. Sarupo jo Allah ndak ado cek lah itu. Kecewa Tuhan tu gadang, kok sagadang gunuang ndak, ndak Tuhan tu doh gunuang tu. Yo, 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 Tuhan ko gadang lah, kok gadang tabayang nan gadang ko gunuang. Oh, ndak gunuang, nan nampak doh gunuang. Ah, ko iko Tuhan ndak salah, nan nampak doh tu gunuang tu. Allah tinggi, maha tinggi, langik tinggi, ndak Tuhan tu doh, langik tu. Tinggi Tuhan ndak samo jo tinggi mukhaluak, sabab laisa kamitslihi syai. Allah tu ndak sarupo dengan sasuatu juo. Kok besar Tuhan tu ndak samo besar mukhaluak. Kalau besar mukhaluak, bainggo, Pak. Kalau Tuhan tu gadang e ndak bainggo, laweh e ndak batapi, model tu nah, bahas bana ko. Kaji dengan tasawuf ini, dengan guru anda, dengan tarekat Sabari buliah, tarekat Sabandi buliah, Sazili buliah, tarekat apapun silakan. Tapi kenal awak dengan Allah, baru awak ndak syirik. Tapi kalau ndak tantu dek awak Allah, tagaso dek awak sumbayang, Allahu Akbar, tagaso dek awak Tuhan tagak di muko awak. Kalau Tuhan di muko awak tagak rasonyo, rancak patuang tambah lai, nampak eh. Kalau Tuhan di muko tagak eh, tu di balakang ndak ado Tuhan lai doh. Baa caro lai tu? Hanyo Allah tu maliputi baa nan sabana e, Tuangku. Baa nan wa huwa ma'akum aina kuntum tu, Tuangku. Nan sabana e bana, pintak kaji ka guru anda. Berbaiat dengan guru, tanyo kaji ka guru. Baa bana awak jo Tuhan, baru bisa di sumbayang awak. Sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. Kalau jaleh itu kaji dah, Bapak Ibu, baru konsentrasi. Allahu Akbar. Jaleh dek awak, Tuangku. Baa bana nan manyambah jo nan disambah. Salasai kaji tu, Tuangku. Abih. Pi awak manyambah Allah, Allah disambah, baduo jo Tuhan. Syirik hukum e. Ilang qul huwallahu ahad. Kecekan engkau ya Muhammad, Allah satu yang ada. Ma siwallahu adam muhad, selain dari Allah indak ado. Singgung tu bisa di meja tu, Pak. Udah taruih cek lai, karena iko kode etik kaji tasawuf, Pak. Ndak ado bandok-bandok kaji tu, cuma singguang takah tu buliah di ateh meja ni. Baa bana keputusannyo itu baru dengan guru anda masing-masing. Lah, tigo kaji kito bawa pulang. Dulu ambo kangkoan kaji ko, jan sampai dibawa doso mati kaji ambo kan. Kini lah batunjuakan ubek pasiak iman, ubek munapiak Islam, ubek syiriak tauhid kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha.